Awa. Ay sagdol. Iyang nag-live na lang ko, ay na lang. Awa. Dili siya kaduol ni Minggay. Dili siya ka banghag ni Minggay si Dambo. Si Minggay ni puli sa lawganan ni Dambo. Kang Dambo manunta na. Nya karon si Minggay ni duol ni kaon sa laog ni Dambo. Karon iya rang gihuwat si Minggay kanos amahuman wa gyud niya kasabi, wa niya paaka, wa niya pulihi, karon o nagi siya kagwanta. Dambo dili labtan si Minggay ha. Dambo wala na. Ganiha iya ra jud pasagdaan nga molingkod. Ang mukaon man siya galingkod na siya gatan-aw. Manggi, nikaw na ka? Manaman takagkaon na namuli makagloganan, uy. Dambo. Ikang bila man dayon ta nang loganan, human na man dayon ta kagkaon. Nahurot man dayon ta imuha. Mangguti, Damburak.